สวัสดีค่ะ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ k'o le teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, taˇ leuˉ piˇ le. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, g'a gaˬ chehˇ tuˬ a laˇ sheˍ le, gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ la ve mehˍ. Peuˬ taˇ jaˇ le, peuˬ taˇ jaˇ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ a kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ chehˇ le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ le, hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ g'aˇ caˇ le naˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ g'aˇ caˇ chehˇ le naˍ le. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Taˇ luˇ piˇ le, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Shehˆ chehˇ awˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Aˉ hk'aw chehˇ a ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ aˉ hk'aw nyi haˉ gaˬ le, aˉ hk'aw g'a zuhꞈ ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon tuˉ k'o maˇ g'a k'awꞈ la heꞈ le, yawˇ loꞈ e geh heꞈ leh le. Loꞈ e geh heꞈ leh maˇ g'a k'awꞈ la heꞈ ve le yawˇ le. A tcuhˉ na hoꞈ jaˇ law le. Ok, tanˇ hk'aˇ chehˇ heꞈ leh le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Teˇ Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ laˇ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ sheˍ le, gaˬ laˇ peuˬ k'o le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi a lo Google Drive hk'aw oˇ ve hk'awˇ mvuh teˇ yuˬ baˬ chehˇ le le. Maˇ heˆ law k'o maˇ yuˬ hk'awˇ mvuh maˇ yuˬ baˬ piˇ a k'o oˇ ve laiˉ yaꞈ ve upload maˇ g'a laˇ leh le. G'aw teˇ gu baˬ chehˇ ve le yaꞈ puiˉ. Piˇ htawꞈ kaꞈ maˇ loˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ a pa taw piˇ htawꞈ kaꞈ maˇ loˍ mehˍ le. Teˇ maˬ teˇ loˍ ve le. Hk'e le k'awˇ chi g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le. Haꞈ lu diˬ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ chehˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ kaꞈ na hkaˇ bon chehˇ a ve le. Na hkaˇ bon chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon kanˉ te ve k'awꞈ caˉ leh cuˇ caˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ laˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yehˬ k'a kaꞈ na e ve kaꞈ le vaiˇ jaˇ le. G'uiˬsha ve bon yoˬ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ peuˬ teˇ peuˬ peuˬ lehˬ k'oˆ laˇ neˬ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ peuˬ teˇ peuˬ peuˬ lehˬ k'oˆ laˇ neˬ le. Hk'e le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le laiˉ g'aˇ kaꞈ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ-oˬ lawˬ le, kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui maˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ teˇ k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw k'e ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaˇ ve le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaˇ le shu maˇ kaˇ-oˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui loꞈ la leh kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˇ ve law k'o le, maˇ kaˇ law k'o, gu kuiˬ cawˬ k'o g'a gu ve naˉ le. Gu kuiˬ cawˬ k'o e g'a gu le. Teˇ peuˬ feu piˇ a haˍ le, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ peuˬ feu piˇ a haˍ. Maˇ feu piˇ a k'o, aˬ teˇ hkui ngaˬ awˬ hkawˇ tawˆ htaˇ gaˬ k'o, yawˇ hui g'a hteꞈ te laˬ ve le, maˇ kaˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw mawˇ k'o le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ mehˍ le, nawˬ hui kaꞈ teˇ peuˬ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le. Teˇ hkui law daꞈ a haˍ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi mehˍ le, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi le. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇmiˬ hpaw ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hpaw hk'aˬ hk'e naˍ le, aˬ teˇ hkui liꞈ sa taˇ law naˍ mehˍ le. Loꞈ la leh, awˬ hkawˇ teˇ k'o kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ lawˬ le. Teˇ k'o taˍ k'ai yoˬ hehˉ le teˇ pawˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, caˇ mehˍ chehˇ-aw laˇ le. Ngaˬ awˬ to tuˉ k'o, chi teˇ hkui a ciˉ k'awꞈ chehˇ sha la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw mehˍ le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui tawˆ e leh mawˇ ca vuiˬ caˇ maˇ hpehꞈ heꞈ ve le. Awˇ nyi g'a k'awꞈ kaꞈ tu-a sheˍ ve le. Aˉ hk'aw chehˇ-a leh le hk'e k'o, teˇ kaˬ k'ai maˇ hpehꞈ heꞈ naˉ le ngaˬ kaꞈ le. Aˉ hk'aw ceh tiˉ g'a chehˇ-a heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ feu laˇ chehˇ ve le nawˉ hkiˉ hpawˇ ve le kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ law le a loˬ hpu kaꞈ nyiˇ ha feu laˇ ve k'oˆ ma, yawˇ awˬ meh awˬ na miˇ Caˍ fuˍ meh ve ceˇ le nawˉ hkiˉ-oˬ naˍ baꞈ nyiˇ ceˇ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ nawˬ teˇ yehˬ, nawˬ teˇ yehˬ aꞈ k'a taˇ laˇ ve yoˬ. Hpu nyiˇ ha baꞈ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le nawˬ teˇ yehˬ k'a htaꞈ taˇ laˇ ve hpu nyiˇ ha baꞈ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, hpu baꞈ ehˉ nyiˇ ha baꞈ taˇ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve mehˍ le awˬ lawˉ peuˬ kaꞈ le. Liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ feu laˇ law le maˇ kuˇ suhˍ hk'aw hteˆ keu-a laˇ ve le hpu kaꞈ nyiˇ ha baꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ k'ai chehˇ ve รายการ chi teˇ รายการ lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le YouTube ช่อง hpawˇ le channel hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Loꞈ la leh gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ luˇ piˇ le gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ, teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. A naˍ โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, peuˬ aˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi awˬ lawn peuˬ teˇ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Astra teˇ g'oꞈ leh awˬ Pfizer le nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le, aˉ meh haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ kaꞈ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ teˇ maˇ heˆ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laˬ laˇ k'o nawˉ, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ gaˬ e ve mehˍ le. Hk'e te leh nawˉ, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Luˬ ve seˆ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ ve hk'a kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le, aˬ teˇ hkui law na taˍ mehˍ le. Te lawˬ peuˬ te lawˬ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o leh meuˇ hpawˇ law k'o naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ yanˇ naˉ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le, yawˇ naꞈ uˉ te loꞈ la tuˬ yoˬ le, aˬ teˇ hkui le. Yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, ha k'aˉ jaˇ le, yawˇ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ teˇ leuˉ-oˬ ve, a te maˇ laˬ-oˬ le. A naˍ chi ve htaꞈ pa taw le, ha k'aˉ kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a dehꞈ yuˇ hkaꞈ mehˍ le, hk'a dehꞈ yuˇ hkaꞈ le. Awˬ lawn k'o, maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ ve le, a naˍ chi le g'a hpehꞈ-oˬ k'o le. Hk'e k'o, aˬ teˇ hkui saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ le, loꞈ la leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ uˉ te maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ-a kaꞈ, awˬ to vuiˇ daꞈ kaꞈ nyi ma, nyi ma maˇ vuiˇ daꞈ mehˍ le. Awˬ to vuiˇ daꞈ kaꞈ nyi ma maˇ vuiˇ daꞈ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon htaꞈ kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chaw ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ a tcuhˉ tehꞈ laˇ haˍ le. 091 le, 069 le, 9998 le, chi ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ te loꞈ la leh naꞈ uˉ te gaˇ ve law k'o le, chi ve htaꞈ te loꞈ la le. Ngaˬ เบอร์โทร kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ-oˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ-a ve htaꞈ pa taw le, เบอร์โทร kaꞈ k'awꞈ pa laˇ-oˬ le. Cuˇ awˬ bvuhꞈ nehˉ-a ve le. Mawˬ daꞈ-a laˇ le, a mawˬ daꞈ k'o a maˇ tcuhˉ uiˍ leh k'awꞈ hpehˇ-a laˇ le. Teˇ g'aˇ leh le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ ve maˇ jaˇ le. Chi teˇ hkui เพจ Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˬ lawn k'o 172 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ 643 laꞈ naw peuˬ ehˉ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 253 g'aˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ 50 g'aˇ fuiˍ taˆ laˇ-oˬ lawˬ le. Nawˬ hui laꞈ naw peuˬ ehˉ fuiˍ taˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o aˬ moˍ peuˬ la hpawˇ law k'o le, choˬ paˉ oˇ paˉ-oˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ te loꞈ laˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ chaw ngaˬ mui a kuiˬ awˬ hk'oˆ k'oˍ hpawˇ nyi le bvuhꞈ nehˉ a laˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ hpawˇ mehˍ le, chi teˇ hkui maˇ heˆ heˆ le. Chi teˇ hkui awˬ liꞈ sa taˇ na k'ai shaˍ le. Hk'e k'o caˉ leh teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ-e cawˬ maˇ law le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ ve kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'ai maˇ law le mvuhˇ yeˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a ve awˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 60% law mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti htawˇ kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ, เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และ จังหวัดเพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ ceˇ. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve 40% taˍ leh 60% hk'e behˬ hoˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le, ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ law k'o a ciˉ tuˉ k'o k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ law le. Teˇ ha ve aꞈ le 20% taˍ leh 30% ceˇ mehˍ le chaw. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา k'oˆ ve le yawˇ hui lehˬ, ngaˬ hui le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve naˉ le. Chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh tehˆ g'a taˍ ve le. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le, sawˉ le ha pa suhˉ nyi nyi htaˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Sawˉ pawˍ taˍ loꞈ e ve ceˇ. Chi hk'awꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ ha pa suhˉ nyi nyi 11 ha pa le, sawˉ taˍ loꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ sawˉ pawˍ ha pa suhˉ nyi nyi htaˇ taˍ loꞈ e leh, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ nehˉ hk'awꞈ paˉ awˬ le 2 ha pa February ha pa peuˬ la hpawˇ htaˇ peuˬ e ve le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ heˆ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ le oˇ hk'e htaˇ peuˬ e ve ceˇ. 2 ha pa February ha pa peuˬ la hpawˇ htaˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ leh nehˉ hk'awꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi hk'awꞈ leh nehˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve chi lehˬ le, peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'e taw maˇ peuˬ daꞈ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Kaˆ jaˇ ve awˬ ha hpu lehˬ le 8 องศา leh 15 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e te leh, kaˆ jaˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chi awˬ le teˇ hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ nyiˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve lawˬ le. Nyiˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve le. Teˇ yanˇ law k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ, nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ law k'o mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ le haw ve awˬ yanˇ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ leh le, 11 ha pa te leh 12 ha pa le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ sawˉ pawˍ ha pa suhˉ nyi nyi 11 ha pa htaˇ taˍ loꞈ e leh, nehˉ hk'awꞈ paˉ awˬ 2 ha pa February ha pa htaˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ sa taˇ laˬ kuiˬ awˬ te lehˬ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ laˬ taˍ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi le, Teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ cawˇ ve le, g'a shiˍ taˍ cawˇ ve naˉ le, a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Yaꞈ nyi mehˆ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon a taˆ a le naˉ le, teˇ nyi pun teˇ nyi a naˍ Covid a taˆ a lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ coˇ caˇ leh, Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ leh le teˇ nyi pun teˇ nyi le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, teˇ nyi pun teˇ nyi le Facebook hpawˇ keu taˆ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ geh nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi le ha pa suhˉ teˇ nyi, 11 ha pa, November ha pa, 2564 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid tehˆ g'a ve le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve 8165 g'aˇ a ciˉ yaw la lawˬ mehˍ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi 8165 g'aˇ tehˆ g'a ve chi lehˬ le, awˬ ba mvuhˇmiˬ hpawˇ laˬ ve chaw htaꞈ tehˆ g'a ve awˬ k'awˇ g'aˇ ceh tiˉ ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo htawnˍ yaˇ geh awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ k'ai lawˬ le, 525 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh na-e ve caˇ laˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a le awˬ g'aˇ cawˬ piˇ le. 9574 g'aˇ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ tehˆ mawˬ ve aꞈ kehˉ le haꞈ shaˉ leh na-e ve chaw a ciˉ maˇ lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh ve caˇ laˇ law k'o kaꞈ 55 g'aˇ lawˬ le yaꞈ nyi le. Yaw la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid hpehꞈ leh naˬ leh suh k'ai peuˬ ve chaw caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o, 19260 g'aˇ le. 19260 g'aˇ tehꞈ g'a gaˬ-oˬ ve law mehˍ le. Chi awˬ chaw naˬ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o a naˍ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 192,189 g'aˇ, 192,189 g'aˇ le. Chi awˬ le a naˍ Covid tehˆ g'a peuˬ ve, naˆ tsuhˇ vaˇ si g'a juˆ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ 75 laˬ g'oꞈ hk'e g'a juˆ k'ai peuˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ-oˬ ve naˉ le, teˇ g'oꞈ kaꞈ nyiˇ g'oꞈ kaꞈ cawˬ leh teˇ hkui shehˆ g'oꞈ kaꞈ g'a juˆ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ naˉ le. K'awꞈ te leh k'awꞈ nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid awˬ suhˉ tehˆ g'a ve le. Yaꞈ nyi nyi ma shaˉ a ciˉ g'awˬ sha paˆ le awˬ lawn k'o, naˬ ve chaw awˬ suhˉ tehˆ g'a ve a ciˉ yaw la awˬ lawn le. Yaꞈ nyi 268 g'aˇ ceˇ mehˍ le, 300 g'aˇ maˇ gaˬ awˬ lawn le yaꞈ nyi le. Chi awˬ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve naˉ le 268 g'aˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid hpehꞈ leh naˬ leh suh ve law k'o shehˆ g'aˇ law mehˍ le. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve naˉ le naˬ leh suh ve shehˆ g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e te leh, naˬ leh suh ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˇ daꞈ ve law k'o le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ 60 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le, 60 g'aˇ le. Hk'e te leh a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve le caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, 17,019 g'aˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui le hk'a peu-eˬ le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 4362 g'aˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve โรงพยาบาลสนามจังหวัด awˬ hk'aw lo chehˇ a ve 207 g'aˇ, โรงพยาบาลสนามเฉพาะกิจ 120 g'aˇ le. Hk'e te leh le community le CI k'oˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 2277 g'aˇ le. Hk'e te leh aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ chehˇ ve le 55 g'aˇ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zaꞈ ve 281 g'aˇ le. Hospital k'oˆ law le hospital 281 g'aˇ. A cuˇ yaꞈ ve suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 496 g'aˇ. Suhˉ yoˬ เอกชน awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 853 g'aˇ. Hk'e te leh le suhˉ yoˬ ต่างจังหวัด awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve kaꞈ 73 g'aˇ le, 73 g'aˇ le. Le suhˉ yoˬ ต่างจังหวัด le chi teˇ hkui awˬ เชียงราย ลำปาง awˬ le ลำพูน awˬ le แพร่ น่าน hpawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh mvuhˇ hpawˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ k'ai tcuh k'ai chehˇ ve le chi teˇ hkui 73 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. โรงพยาบาลต่างจังหวัด awˬ hk'aw lo zuhꞈ k'ai leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zaꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve kuiˬ teˇ hpaˍ biˇ-oˬ naˉ le ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le. 79 g'aˇ cawˬ ve le, biˇ awˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw awˬ kaˍ awˬ nyi ve ต่างจังหวัด awˬ hk'aw lo g'a tzuhˆ k'ai leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve le. Chi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve chi kaꞈ le hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ caˇ laˇ tawˆ la naˍ tawˆ la naˍ le, teˇ peuˍ tcuhˉ nyi haˍ le. Yaꞈ nyi le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve le 200 g'aˇ hpaˆ ve le. Facebook chi kaꞈ haˆ maˇ k'oꞈ e la puiˉ k'oˆ ma le. A yehˇ yehˇ na e na e te gu la ve le. Na e na e te gu la ve le. Chi naˬ heˍ le hk'e k'o chi teˇ hkui suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpi awˬ hk'aw lo kaꞈ le, maˇ naˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh shoˍ k'ai leh le, chi a leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh โรงแรม teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ daꞈ leh teˇ hkui le 300 kuiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gu heh a ve ceˇ mehˍ le. Suhˉ yoˬ naˆ hk'aw hpi awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daw ve htaꞈ pa taw le, awˬ kaˍ awˬ nyi ve htaꞈ k'awꞈ tzuhˆ k'ai leh, caˉ daꞈ k'ai leh le k'awꞈ chehˇ a leh haꞈ shaˉ k'ai tcuh tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve le hk'e k'o, mvuhˇ awˬ la paˇ awˬ ve la hpoˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ la leh le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le taˆ la leh, mawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a ga la ve le. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi เชียงใหม่ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve caˇ laˇ mehˍ aˉ mawˬ le. Maˇ mawˬ law le. Hk'e te le naˉ le. Maˇ mawˬ law le. Maˇ mawˬ law le. Maˇ g'a k'oˆ law hehˉ le, maˇ mawˬ law k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ vaˇ si g'aˇ hteꞈ juˆ laˇ k'ai chehˇ ve le. Awˬ le chaw kaꞈ cawˬ law le. 12 heˍ le yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo sehˆ g'aˇ suh ve chi le. Nyi sheˍ le awˬ lawˉ teˇ g'aˇ chi nyi haˍ le awˬ lawˉ teˇ g'aˇ hk'aw moˍ maˇ cawˬ ceˇ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ shaˍ chaˆ kaꞈ maˇ cawˬ, a shaꞈ kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ le hk'aw moˍ maˇ g'a le. Chi teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ suh ve ceˇ le. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ awˬ yaˇ miˇ ma law le 63 hk'awꞈ gaˬ ve law le a shaꞈ le. Hk'e te leh, awˬ to hk'aw lo kaꞈ a naˬ cawˬ ve law mehˍ le. Yawˇ a naˬ cawˬ maˇ law, awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ le, ba vaˉ a naˬ awˬ suhˍ caˆ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve law le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ ตลาดมือใหม่ awˬ pehˉ g'a veu laˇ ve law ceˇ le. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ vaˇ si ซิโนแวค awˬ lawˉ teˇ g'uiˬ awˬ ceh g'a juˆ heˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ ve 19 nyi htaˇ tehˆ g'a leh le, haꞈ shaˉ k'ai ve awˬ hk'aw lo le, suhˍ law le chi teˇ hkui le 59 g'aˇ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ law k'o chaw mawˇ mawˇ jaˇ awˬ lawn le 86 hk'awꞈ gaˬ ve law le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suh ve sehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ le. Awˬ to hk'aw lo awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ le awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chu cawˬ ve le, yehˬ k'a hk'aw pehˉ g'a veu laˇ ve ceˇ. Kaꞈ mvuhˇ maˬ pehˉ g'a ve le, chaw mawˇ k'awꞈ pehˉ piˇ ve le. Hk'e te leh chaw mawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ vaˇ si kaꞈ maˇ juˆ jaw heˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui suhˍ ve naˉ le chi le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi sehˆ g'aˇ suh ve le. Sehˆ g'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma chaw naˬ kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ le. Teˇ g'aˇ le hk'aw moˍ maˇ tawˆ la ceˇ le. Yaꞈ nyi le, hk'e k'o yaꞈ nyi 268 g'aˇ le tehˆ g'a ve chi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, chaw เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ naˬ heˆ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le. ดอยเต่า hpawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le, อำเภอดอยเต่า kaꞈ yaꞈ nyi 18 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o kaꞈ kawˇ le แม่แฝกใหม่ อำเภอสันทราย awˬ hk'aw ve le hk'a peu eˬ hiˉ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Vaꞈ dawˆ kuiˬ awˬ ti le mehˍ tehˉ hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ le, โรงฆ่าสัตว์ le mehˍ tehˉ awˬ le. Peuˬ aˉ leh le อำเภอฮอด kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ haˍ yaˇ le, mvuhˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. แก้วอาหารตามสั่ง ceˇ ตรงข้ามกับเมืองใหม่ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. ตลาดเมืองใหม่ 11 g'aˇ ceˇ mehˍ le. ตลาดประตูเชียงใหม่ k'awˇ g'aˇ ceˇ. หางดง อำเภอฮอด hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Kaꞈ luˉ awˬ kaꞈ ngaˇ g'aˇ ceˇ. บ้านธรรมปกรณ์ le awˇ g'aˇ ceˇ. ตลาดสามป่าข่อย kaꞈ awˇ g'aˇ. ก๋วยเตี๋ยว hawˉ kuiˬ saiˍ le วัดเกต hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ. จอมทอง le หมู่ 7 ตำบลบ้านหลวง hpawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ. หมู่ 8 หางดง le อำเภอฮอด kaꞈ shehˆ g'aˇ. บ่อสลี le ตำบลบ่อสลี หมู่ 1 อำเภอฮอด kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ. โรงงานปลาทูเจ๊เหมย le ป่าแดด hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ. Laiˉ yaˇ suhˍ g'awˇ haꞈ shaˉ kuiˬ le อำเภอฮอด le ตำบลหางดง le shehˆ g'aˇ ceˇ. ตลาดทิพเนตร kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. ตลาดทิพเนตร kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o, ช้างคลาน kaꞈ nyiˇ g'aˇ, ตลาดประตูก้อม kaꞈ nyiˇ g'aˇ, ก่อสร้าง kanˉ te kuiˬ แม่เหียะ nyiˇ g'aˇ, ช้างเผือก อำเภอเมือง nyiˇ g'aˇ, โรงพยาบาลเทพปัญญา kaꞈ nyiˇ g'aˇ, โลตัสคำเที่ยง kaꞈ teˇ g'aˇ, บ้านขุนช่างเคี่ยน le ตำบลช้างเผือก kaꞈ teˇ g'aˇ le. Saˍ laˍ ruˉ suhˍ raˇ deꞈ โทรศัพท์ te laˬ lawˬ le, teˇ peuˬ k'oˆ piˇ a shaˍ le, hk'e dawˇ la. Hk'e le, tawˇ teˇ peuˬ yaw hk'awꞈ piˇ a shaˍ le, a mvuhˇ teˇ hkui hk'ai te leh suhˆ baˬ laˇ ve k'oˆ dawˇ la le. Saˍ laˍ ruˉ aˉ yaˇ cawˬ ve chaw leh le, a mvuhˇ dawˇ yaꞈ k'ai la le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi shaˍ leh hk'a gaˬ leh yaꞈ sheh le, แม่เหียะ le คณะสัตวแพทย์ le มช แม่เหียะ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ, ช้างเผือก อำเภอเมือง kaꞈ nyiˇ g'aˇ le k'oˆ law ma le chi le. สารผีเสื้อแม่อาย สันต้นมือ k'oˆ law le, สารผีเสื้อแม่ law สันต้นมือ le อำเภอแม่อาย awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. พะแย วัดป่าเป้า hk'awꞈ nawˉ paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ, วัดป่าเพ่ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le, ตลาดยาเนิ้ง อำเภอสารภี hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, ก่อสร้าง le, โรงแรมแม่ปิง le, โรงแรมแม่ปิง le kaꞈ teˇ hk'aˇ สายงานก่อสร้าง kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o โรงแรม chi kaꞈ le โรงแรม yoˬ le อำเภอเมือง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o มณีนพรัตน์ le ตำบลศรีภูมิ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ awˇ g'aˇ, สารผีเสื้อ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ awˇ g'aˇ, สันติธรรม yehˬ k'a hk'aw kaꞈ nyiˇ g'aˇ, แม่เหียะ yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ, วัดเกตุโฮเทล yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ, แม่เหียะ อำเภอเมือง yehˬ k'a hk'aw le teˇ g'aˇ, ม่อนปิ่น le မုၢ်ဖၢawˬ le ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le yehˬ k'a hk'aw pehˉ g'a ve le. Hk'e te leh, หมู่ 5 ตำบลแม่ข่า မုၢ်ဖၢawˬ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ le. Peuˬ aˉ leh แม่ริม le หมู่ 8 ตำบลสะรวม kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o หมู่ 1 สันทรายน้อย kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Oˬ le สันทรายน้อย le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw le, สารภี kaꞈ nyiˇ g'aˇ yehˬ k'a hk'aw tiˉ mehˍ le chi le, หนองจ๊อม สันทราย kaꞈ nyiˇ g'aˇ, yehˬ k'a hk'aw ตำบลแช่ช้าง le สันกำแพง kaꞈ nyiˇ g'aˇ, ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง kaꞈ nyiˇ g'aˇ, หนองหาน le nyiˇ g'aˇ, สันปูเร ดอยสะเก็ด kaꞈ nyiˇ g'aˇ, โป่งแยง แม่ริม ตำบลสามโป่ง le แม่ริม kaꞈ teˇ g'aˇ yehˬ k'a hk'aw ceˇ, หนองหาน le สันทราย teˇ g'aˇ yehˬ k'a hk'aw, ตำบลบ้านบง le อำเภอหางดง teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh a naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ leh a naˬ k'awꞈ g'a veu laˇ ve 63 g'aˇ. Hk'e te leh a naˬ pehˉ g'a veu laˇ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve 42 g'aˇ leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ seꞈ juˆ ve awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ seꞈ juˆ ve awˬ lawn le. Yaꞈ nyi le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ seꞈ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve le. Yaꞈ nyi suhˉ yoˬ laiˉ kaꞈ yoˬ le naˆ tsuhˇ vaˆ seꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o, suhˉ yoˬ โรงพยาบาลแม่และเด็ก kaꞈ le yaꞈ nyi juˆ piˇ k'ai awˬ le hkiˇ oˇ peu eˬ ve ceˇ โรงพยาบาลสวนปรุง kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, เซ็นทรัลแอร์พอร์ต hpawˇ kaꞈ le, teˇ g'aˇ k'o พาเมราไดซ์ hk'aw kaꞈ ceˇ le yaꞈ nyi vaˆ seꞈ nyiˇ yaꞈ pawˆ juˆ piˇ chehˇ ve le. Nyiˇ yaꞈ pawˆ juˆ piˇ chehˇ ve le. Astra awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ leh nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o Pfizer ceˇ, maˇ heˆ kaꞈ Sinovac leh Astra le nyiˇ g'oꞈ hk'e te pawˆ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. Hkiˇ oˇ yuˬ tuˬ maˇ loˍ ve naˉ le chi teˇ hkui le teˇ pawˆ teˇ baꞈ ประชาชน ka k'ai leh, nawˬ hui ca juˆ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, sawˉ ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi law k'o le, suhˉ yoˬ มหาราชนครเชียงใหม่ k'oˆ ve le suhˉ yoˬ สวนดอก naˉ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh sa g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. สวนดอก hpawˇ ve suhˉ yoˬ naˉ le, juˆ kuiˬ awˬ te lehˬ le หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Pfizer, Astra, Pfizer maˇ heˆ leh Astra kaꞈ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui vaˆ seꞈ Pfizer kaꞈ piˇ chehˇ awˬ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw naˆ tsuhˇ vaˆ seꞈ maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve chaw le baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui le baꞈ cawˬ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ juˆ piˇ ve maˇ heˆ le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw kaꞈ ca juˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te leh sawˉ le เซ็นทรัลแอร์พอร์ต le oˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ yaꞈ te juˆ ve law, Sinovac leh Astra le, nyiˇ suꞈ teˇ suꞈ law k'o Astra บวก Pfizer ceˇ le. A shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e ve naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˆ jaw heꞈ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve baꞈ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le, ca juˆ la ceˇ. Suhˉ awˬ lawn k'o, Central Airport law k'o le 1 naˍ riˍ htaˇ taˍ leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ. Ha pa suhˉ 3 nyi law k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ. Ha pa suhˉ 4 nyi law k'o, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ taˍ leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ. Ha pa suhˉ 5 nyi law k'o, sha g'uˇ 1 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ le. Pfizer, Astra, Pfizer le awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ Astra juˆ leh nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ Pfizer ceˇ maˇ heˆ kaꞈ, Astra kaꞈ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, nyiˇ yaꞈ shehˆ yaꞈ pawˇ a ve cawˬ law le naˆ tsuhˇ vaccine le. Peuˬ aˉ leh suhˉ awˬ kaꞈ le Pomerada le, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ lonˉ Pomerada le, ha pa suhˉ 3 nyi taˍ ve law le Pomerada le, ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh 5 nyi ceˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh le mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Le hk'e k'o, juˆ kuiˬ awˬ te lehˬ le ณ อาคาร B ชั้น 1 ศูนย์การค้า Pomerada ceˇ le, ha pa suhˉ 3 nyi htaˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh suhˉ yoˬ mehˆ leh deꞈ law k'o le, aˉ nyi leh yaꞈ nyi le suhˉ pawˍ law k'o 8 naˍ riˍ te leh le 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ le, suhˉ yoˬ โรงพยาบาล mehˆ leh deꞈ awˬ hk'aw lo le juˆ laˇ k'ai tuˬ ve Astra ceˇ awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ le peuˬ aˉ k'o nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ Pfizer ceˇ mehˍ le awˬ suhˉ awˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ le hk'e k'o, อำเภอหางดง hpawˇ kaꞈ ceˇ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le, ca juˆ la ceˇ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le โรงพยาบาลฝาง hpawˇ kaꞈ ceˇ meuˇ faˉ awˬ ve suhˉ yoˬ kaꞈ ceˇ mehˍ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ baꞈ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ceˇ le teˇ nyi ve awˬ ha g'aˇ juˆ piˇ g'a ve ceˇ mehˍ le baꞈ cawˬ ve chaw k'o baꞈ hk'a dehꞈ k'ai laˇ ceˇ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ chaw Astra ceˇ nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ law k'o Pfizer ceˇ mehˍ le suhˉ yoˬ โรงพยาบาลฝาง le. Le ha pa suhˉ 1 nyi htaˇ taˍ juˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ taˍ leh sha g'uˇ 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ le. Chaw meuˇ faˉ awˬ ve naˉ le hk'e k'o teˇ sheˍ leh ศูนย์ฉีดวัคซีนอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ อำเภอแม่วาง hpawˇ kaꞈ ceˇ le, yaꞈ nyi suhˉ pawˍ ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˆ jaw heꞈ ve chaw le, awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ Astra nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ law k'o Pfizer ceˇ mehˍ le. โรงพยาบาล ศูนย์วัคซีนอำเภอสันป่าตอง hpawˇ kaꞈ ceˇ le, le mawˇ hpawˇ kaꞈ hpaw ve ceˇ le hk'e te leh อำเภอสะเมิง hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o โรงพยาบาลสันกำแพง hpawˇ kaꞈ ceˇ ha pa suhˉ 1 nyi taˍ leh 6 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ Astra le nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ Pfizer ceˇ mehˍ le. Le chi kaꞈ le hk'e te leh, chaw hk'aˬ kaꞈ le naˍ le, ตำบลสันน้ำเม็ง k'oˆ ve law le สันน้ำเม็ง kaꞈ ceˇ le walk in leh ลงทะเบียน ve chaw kaꞈ ca juˆ la hpehꞈ ve ceˇ. สันน้ำเม็ง le ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 8 nyi hk'a gaˬ le บัตรประจำตัว ka veu laˇ ceˇ. Baꞈ maˇ cawˬ k'o passport ka veu laˇ ceˇ le nawˬ hui kanˉ ga caˇ la ve le awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ law k'o Astra ceˇ nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ law k'o Pfizer ceˇ mehˍ le. Chi สันน้ำเม็ง ceˇ mehˍ le สันน้ำเม็ง le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ taˍ leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ juˆ kuiˬ awˬ ti อาคารม่วงใจ le, ม่วนใจ le ตำบลสันน้ำเม็ง ceˇ le. A shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ e ve naˆ tsuhˇ vaccine maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve ceˇ สันน้ำเม็ง hpawˇ kaꞈ law mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a haˍ le จอมทอง hpawˇ kaꞈ ceˇ le a loˇ maˇ jaˇ law le chi teˇ hkui teˇ a hpeuˇ le le hk'a peu-eˬ g'a juˆ piˇ k'ai chehˇ law le. Peuˬ aˉ k'o a hpeuˇ ceˇ daˇ awˬ kaꞈ ceˇ mehˍ le ha pa suhˉ 1 nyi taˍ leh 7 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Naˆ tsuhˇ vaccine maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ Astra le nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ Pfizer ceˇ mehˍ le. A hpeuˇ ceˇ daˇ awˬ ve tcuhˉ k'oˆ a laˇ haˍ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ 1 nyi law k'o อบต.เมืองคอง hpawˇ law le suhˉ awˬ lawn k'o ha pa suhˉ 2 nyi law k'o le วัดศรีดอนชัย ตำบลแม่นะ ceˇ. Ha pa suhˉ 3 nyi law k'o โบสถ์บ้านผาลาย le ceˇ daˇ awˬ ceˇ. วัดแม่อิฐ leh ceˇ daˇ awˬ ceˇ mehˍ le peuˬ aˉ leh วัดบ้านโละป่าหาน ceˇ le เมืองนะ ตำบลเมืองนะ ceˇ ha pa suhˉ 5 nyi law k'o le. Peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ 4 nyi law le 5 nyi law k'o วัดม่วงคล้อง leh le วัดดับภัย บ้านทุ่งละคร ceˇ ceˇ daˇ awˬ le. Juˆ la ceˇ mehˍ le suhˉ ha pa suhˉ 5 nyi le hk'e te leh suhˉ peuˬ 6 nyi law k'o โรงเรียนบ้านอรุโณทัย ceˇ meuˇ naꞈ awˬ le. Ha pa suhˉ 6 nyi htaˇ le suhˉ peuˬ 6 nyi cawˇ ve le hk'e te leh ha pa suhˉ 7 nyi law k'o 7 nyi htaˇ le Pfizer ceˇ mehˍ le yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ le โรงเรียนเชียงดาววิทยาคม le nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ ceˇ le Pfizer le. Yaˇ nehˬ htaꞈ Pfizer juˆ piˇ chehˇ ve le chaw mawˇ kaꞈ juˆ piˇ chehˇ ve le. K'awꞈ te heꞈ leh โรงพยาบาลสันทราย kaꞈ law mehˍ le เปิดรับ walk in ceˇ yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la leh teˇ pawˆ tiˉ juˆ la hpehꞈ ve le. Naˬ heꞈ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve baꞈ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ hui cawˬ ve เอกสาร yuˬ veu laˇ leh juˆ la ceˇ awˉ lawˉ teˇ g'uꞈ Astra nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ Pfizer ceˇ mehˍ le. แม่แฝด ceˇ แม่แฝด le. nyiˇ nyi taˍ leh hiˉ nyi le เทศบาลตำบลแม่แฝก awˬ hk'aw lo ceˇ le. แม่แฝกใหม่ nyiˇ nyi taˍ leh 12 nyi ceˇ le เทศบาลตำบลเจดีย์แม่ครัว ceˇ. หนองหาน hpawˇ kaꞈ 3 nyi taˍ leh 30 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. สารน้ำแม่ hpawˇ ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh hiˉ nyi le awˬ chi k'o le. สารน้ำแม่ สามพระเนตร hpawˇ ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh 12 nyi ceˇ เทศบาลตำบลสารพระเนตร le. สันทรายหลวง สันทรายน้อย le ลานกีฬาเทศบาลสันทรายหลวง ceˇ ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ law mehˍ le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ juˆ la hpehꞈ ve ceˇ le ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ le. สนามกีฬาเทศบาลสันทรายหลวง ceˇ choˬ kaꞈ le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ paˇ awˬ lawn le สันทรายน้อย le ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh 18 nyi ceˇ. Oˇ maˇ jaˇ law le. Juˆ kuiˬ le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'aˇ hteꞈ juˆ la chehˇ law mehˍ tehˉ awˬ kaꞈ le โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ kaꞈ ceˇ a loˇ maˇ jaˇ law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ ve Facebook hpawˇ chehˇ teh a laˇ le nawˬ hui kaꞈ nawˬ hui kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ k'awꞈ chehˇ piˇ a le ngaˬ ve Facebook hpawˇ chehˇ a laˇ ve le oˇ hk'aw ca nyi le g'aw maˇ peuˬ law maˇ jaˇ law le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o เทศบาลสันทรายหลวง le chaw ลานกีฬา le เทศบาลสันทรายหลวง ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. สารน้ำแม่ law k'o เทศบาลสารน้ำแม่ le สารพระเนตร k'o เทศบาลสารพระเนตร awˬ hk'aw lo juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve le. A naˍ โควิด kaꞈ yawˇ la tuˬ yoˬ le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ peuˬ a laˇ k'o le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh le ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ ceˇ maˬ chehˇ maw jaˇ-oˬ. Ceˇ haiˇ k'ai shaˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ k'ai shaˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 24 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Suh ve chaw maˇ cawˬ law 64 g'aˇ le caˇ laˇ piˍ le. Hk'e te leh naˬ ve chaw hk'a peu-eˬ 4305 g'aˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ haiˇ awˬ tehˆ g'a ve 24 g'aˇ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, mehˍ sehˉ awˬ hkawꞈ g'aˇ ceˇ haiˇ ve awˬ hiˉ g'aˇ, mehˍ caˇ awˬ teˇ g'aˇ, อำเภอเถิน shehˆ g'aˇ, ceˇ hkawˇ teˇ g'aˇ, อำเภอพาน teˇ g'aˇ le ceˇ sehˉ awˬ shehˆ g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง teˇ g'aˇ le awˬ kaˍ awˬ nyi k'o ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ naˉ, hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le ceˇ haiˇ awˬ le. Aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le nawˬ awˬ ma mvuhˇ miˬ paˆ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ awˬ meh sehˉ awˬ taˍ chi le ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ, mvuhˇ miˬ awˬ kaˍ lehˉ lo iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ la ve meh sehˉ g'uiˬ le. Nawˬ awˬ ma mvuhˇ miˬ paˆ awˬ iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ le nawˬ awˬ meh sehˉ awˬ le mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ taˍ laꞈ saiˍ iˉ lo cawˬ e k'oˆ ve le hk'e te leh, mehˍ sehˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ kaꞈ jaˇ law le iˉ kaˆ kaꞈ hehˇ a law le, kaˇ kaꞈ lonˉ yaꞈ la ve le. Mvuhˇ htiˇ la hpawˇ g'aˇ hteꞈ zuhꞈ mehˍ ve awˬ yanˇ naˉ le mvuhˇ htiˇ la hpawˇ awˬ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ lonˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, mawˇ kaꞈ g'awˆ gu maˇ taˇ leh le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ maˇ jaˇ law le mehˍ sehˉ awˬ le nawˬ le taˍ laꞈ saiˍ iˉ lo cawˬ e ceˇ mehˍ le nawˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ mehˍ sehˉ awˬ ceuˬ huˉ kuiˬ le nawˬ le awˬ hawˉ nehˬ kuiˬ kaˇ deh kuiˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ faꞈ kuiˬ kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ le mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve le nawˬ ma mvuhˇ miˬ paˇ awˬ le iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh, nawˬ mehˍ sehˉ awˬ chaw paˇ awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ taˍ laꞈ saiˍ iˉ lo cawˬ e k'oˆ ve le nawˬ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw cawˬ cehˬ nyi a ceh ceh gaˬ la ve ceˇ mehˍ le jaˇ law le yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve le. Ceˇ haiˇ chehˇ a ve chaw chaw ceˇ maˬ awˬ juˆ hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ juˆ hpehꞈ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw baꞈ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ juˆ piˇ chehˇ ve le haꞈ ca juˆ e le teˇ nyi le le juˆ piˇ chehˇ ve yoˬ le maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le. Awˬ hk'e le ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai a le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. G'aw caˇ g'aw hpaꞈ mvuhˬ naw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ma yoˬ le a lo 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 hk'aˆ tehˬ tehˬ yoˬ le. G'aw caˇ g'aw hpaꞈ le maˇ g'a caˇ jaw ve kaꞈ maˇ heˆ naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a lo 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 g'aw caˇ g'aw hpaꞈ hk'aˆ ve chi hk'aw hk'e le lehˬ chaw a mawˬ jaw ceˇ mehˍ le. A ma te g'aw caˇ g'aw hpaꞈ hk'e taw taw hk'aˆ ve le k'oˆ k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ yaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw g'aw caˇ g'aw hpaꞈ hk'aˆ ve le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ a naˍ โควิด htaꞈ pa taw le, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve le. A lo mawˬ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˍ manˇ chi awˬ hpfuhˇ taˆ la k'o teˇ yaꞈ le le kaꞈ heuˆ e ve mehˍ le. caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ aˉ k'aꞈ yehˬ ca chawꞈ la tcuh ve kaꞈ, awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ ve k'oˆ ma peuˬ laˇ htaˇ law k'o, 1500 heuˆ laˇ jaw ve le. Yaꞈ nyi awˬ 1800 peꞈ aꞈ k'oˆ laˇ ve, k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le ngaˬ k'oˆ piˇ ve, oˇ jaˇ jaˇ neˬ 1800 awˬ peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ 1500 teˇ g'aˇ piˇ jaw ve k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ k'oˆ leh naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ leh yawˇ hui kaꞈ g'a taˆ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh 1600 k'awꞈ te laˇ ve le, 100 ceh tiˉ k'awꞈ g'awˆ taˆ htehˍ laˇ ve naˉ le. Chi teˇ hkui naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. A lo, naˍ manˇ chi taˆ laˇ k'o maˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Ngaˬ aˉ hk'aw k'awꞈ la awˬ ve le, aˉ hk'aw k'awꞈ la leh awˇ nyi g'a k'awꞈ kaꞈ to a chehˇ heꞈ ve le chi teˇ hkui le. Teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ heˆ le, ngaˬ kaꞈ caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ heˆ kaꞈ maˇ gaˬ heˆ le. Covid chi a lo tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Covid hpehꞈ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve chaw, tuꞈ e ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, tuꞈ e ve law mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh le, liꞈ saˍ taˍ k'awꞈ naˍ hk'e shaˍ le, ngaˬ ve awˬ lawn a tcuhˉ jeˇ a haꞈ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ha pa suhˉ teˇ nyi yaꞈ nyi le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hpaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ maˇ hpaw heꞈ mehˍ. A naˍ Covid pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ heꞈ leh le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le maˇ hpaw heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ le, vaccine Moderna k'oˆ ve le, 560,000 dose le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ceˇ le. Naˍ tsuhꞈ vaccine Moderna k'oˆ ve le gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ awˬ meh keu leh cawˬ a ve teˇ hpaˍ law k'o g'a tuˬ law mehˍ le. Vaccine Moderna gaˬ la-oˬ law le. Yaꞈ nyi gaˬ la ceˇ mehˍ le, 560,000 dose le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpaw ve k'oˆ ma le yaꞈ nyi chi le. A lo yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpaw laˇ ve chi a lo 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 lo, caꞈ poˍ kaꞈ 61 k'awꞈ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ loꞈ la leh guˇ la ve maˇ awˬ ve Europe mvuhˇmiˬ chaw law ceˇ le. Maˇ awˬ ve naˉ le. Aˬ laˬ hk'e 30,000 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mvuhˇmiˬ hpaw piˇ a leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw guˇ la gaˇ jaˇ ve leh le hpaw piˇ a leh kaꞈ a lo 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 teˇ nyi teˇ kaˬ le. Caꞈ poˍ kaꞈ 61 hkeh hk'e g'a ponˬ gaˬ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chaw guˇ la ve kaꞈ aˬ laˬ hk'e 30,000 g'aˇ ceˇ. Teˇ nyi teˇ kaˬ le a lo hui caꞈ le. Caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ hk'a biˇ k'ai ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ vaccine juˇ awˬ ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a kaꞈ to a ve htaꞈ pa taw le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la ve maˇ ve le. Hk'e k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la tuˬ ceˇ mehˍ le. Caꞈ poˍ loꞈ la tuˬ k'oˆ leh hkiˇ oˇ keu laˇ oˬ ceˇ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ loꞈ la tuˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ gu heh oˬ naˉ le. Hk'e k'o a naˍ Covid htaꞈ teˇ kawˆ jehˇ chehˇ leh awˬ mvuhˇmiˬ maˇ hpaw law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a meuꞈ suh la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw naˉ le mvuhˇmiˬ hpaw ve le. Mvuhˇmiˬ hpaw ve le yaꞈ nyi taˍ hpaw ve le. Laiˉ mvuhˇmiˬ yoˬ le. A hkawnˍ piˇ a ve le loꞈ la k'o, vaccine nyiˇ g'oꞈ hk'a dehꞈ, naˆ tsuhˇ vaccine nyiˇ g'oꞈ hk'a dehꞈ juˇ oˬ ve law k'o le, maˇ g'a kaꞈ to a tehꞈ k'oˆ leh le. A hkawnˍ piˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ nyi hpehꞈ ve le chaw loꞈ la leh guˇ la ve kaꞈ a lo, aˬ laˬ hk'e 30,000 g'aˇ ceˇ mehˍ le hk'a caweh maˇ ve yoˬ le yaꞈ nyi le. Hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. A naˍ shaˍ hpehꞈ k'o shaˍ mawˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le ceˇ, shaˍ caˬ hkaˇ bon naˆ tsuhˇ yawˬ chehˇ a heꞈ le, yawˇ maˇ g'a k'awꞈ la sheˍ le. Yawˇ aꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a le, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ leuˉ a ve le, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Yehˬ k'a hk'aw zuhˆ e shaˆ e g'a chehˇ jaw ve teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ a laˇ k'o le. A lo nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a caweh yoˬ le. Hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ law a laˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Oˇ ca nyi a nyi le ngaˬ maˇ nyi a nyi sheˍ le, laiˉ 50 mvuhˇmiˬ hpaˆ hk'e ma k'oˆ ma le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ suhˍ le loꞈ la hpehꞈ naˍ hk'aˬ hk'e na le. Ngaˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'a ca nyi a taˍ leh le, teˇ haˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Le teˇ haˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Ceˇ maiˍ kaꞈ teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ngaˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpaw leh hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve naˉ le. Ceˇ maiˍ kaꞈ teˇ จังหวัด geh a ve htaꞈ pa taw, a naˍ haˆ haˆ yawˇ la g'a k'ai tuˬ naˉ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ shiˍ g'aˇ hteꞈ juˆ laˇ k'ai chehˇ ve le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw htaꞈ kaꞈ le. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hpaw tuˬ yoˬ laˇ ceˇ le. Maˇ mvuhˇmiˬ ve kaꞈ awˬ meh cawˬ a mawˬ ve yoˬ le. Cawˬ a mawˬ le. Ca k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. Maˇ nawˇ le, ngaˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ le maˇ nawˇ le. Maˇ nawˇ le. Hto laˇ gaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hto laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง yaꞈ nyi le awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ ve 110,000 g'aˇ hpaˆ hk'e sheˍ k'awꞈ piˇ ve ceˇ โครงการคนละครึ่ง le. Shehˆ pfuhˇ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, awˉ lawˉ teˇ pawˆ-e kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo geh hpehꞈ leh maˇ g'a geh la heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw piˇ ve le, ลงทะเบียน ve le. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ 8500 baꞈ g'a law mehˍ le. A lo g'a maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui shehˆ pawˆ 1500 shehˆ pawˆ g'a ve hk'a shuˍ le. Yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ 8500 baꞈ piˇ ve law le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve teˇ moˍ le. โครงการคนละครึ่ง le. Hk'e k'o ngaˬ hui โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo yehˇ laˬ chehˇ ve kaꞈ le yaꞈ nyi 1500 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ca update ve mehˍ le. Update peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, 1500 baꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ caˉ leh yehˇ k'ai k'oˆ leh le g'a ca กดยืนยันสิทธิ์ ve mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le daꞈ ve awˬ nyi naˉ le. Daꞈ ve awˬ nyi le maˇ daꞈ ve awˬ nyi teˇ maˇ heˆ le, daꞈ ve awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Grab Food maˇ k'oˆ, LINE MAN maˇ k'oˆ le, Panda maˇ k'oˆ le, mawˇ suˍ la ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ pawˆ a leh shaˍ caˇ hpehꞈ ve le โครงการคนละครึ่ง kaꞈ le. Suhˉ awˬ k'o ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e g'a te caˇ tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ maˇ hpehꞈ heˆ le. Le โครงการคนละครึ่ง le maˇ te jaw heꞈ ve teˇ pawˆ-e kaꞈ ve teˇ moˍ le awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ 8500 baꞈ g'a ve le โครงการคนละครึ่ง le. Hk'e k'o g'a ve chaw law k'o 1500 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ nyi taˍ hpaw ve 100,000 g'aˇ hpaˆ piˇ ve ceˇ le, 110,000 g'aˇ hpaˆ สิทธิ์ piˇ ve ceˇ le. Maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca ลงทะเบียน nyi le. Hk'e k'o เกษตรกร teˇ moˍ hpu hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve chaw awˬ nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ awˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui taˍ piˇ leh, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ nyi ha pa February ha pa hk'a gaˬ piˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le. Teˇ yehˬ k'a ve 20 lai ceˇ, teˇ lai ve a 1000 baꞈ ceˇ le. Hk'aˬ htaˇ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ suhˍ gaˇ ve law k'o, ngaˬ ve Facebook hpawˇ loꞈ e leh le oˇ link pehꞈ a laˇ ve htaꞈ nawˬ hui สิทธิ์ ca chehˇ a nyi le hk'aˬ htaˇ g'a ve le k'oˆ laˇ maˇ g'a le awˬ lawn k'o nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ tiꞈ a laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha pa ceh k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o baꞈ hk'aw caw teˇ moˍ kaꞈ yaꞈ nyi hpu baˬ loꞈ laˇ-oˬ mehˍ le mawˇ pa caˇ hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ ve a, teˇ paˉ ve a 300 300 k'awꞈ g'a htehꞈ k'o 600 baꞈ g'a htehꞈ ve naˉ le. Chaw mawˇ a shaꞈ 66 hk'oˆ ve teˇ moˍ law k'o, 11 ha pa leh 12 ha pa chaw le mawˇ pa caˇ g'a ve 1300 hpu pa caˇ g'a ve le 2 ha pa le k'awꞈ g'a htehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ pa caˇ muiˬ paˉ-oˬ ve 500 baꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ 300 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve ceˇ oˇ paˉ-oˬ kaꞈ le. Hk'e te leh le โครงการเพิ่มกำลังซื้อ le chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ g'a ve law k'o kaꞈ kaꞈ 300 le. Hk'e k'o peuˬ laˇ kaꞈ 200 g'a ve naˉ le. Hk'e k'o 500 k'ai ve naˉ hk'e k'o hk'a peu-eˬ 1300 hk'e chi teˇ ha pa leh shawˉ teˇ ha pa 2 ha pa ve awˬ hk'aw lo mawˇ pa caˇ g'a ve le. Hpu yuˬ maˇ g'a le mawˇ ceh pa caˇ g'a ve mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi taˍ loꞈ laˇ-oˬ le. Shawˉ pawˍ law k'o ca pa caˇ, ca pa caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ behˆ le. Naˆ kaꞈ อนามัย hk'a dehꞈ keu le. Nyiˇ toˆ kaꞈ hk'a dehꞈ keu le. Htuˉ mui keu g'a k'o htuˉ mui kaꞈ hk'a dehꞈ keu leh ca vuiˬ caˇ le. Covid chi mawˇ htawˇ ve laꞈ sheh htawˇ ve kaꞈ pehˉ g'a veu la ve le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ faꞈ le maˇ hpehꞈ tcuh ve chaw daꞈ jaˇ le hpehꞈ a laˇ k'o tuꞈ jaˇ le. Nyi ma kaꞈ peu-eˬ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ peu-eˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˍ chi nawˬ hui kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a k'o chi teˇ hkui awˇ g'aˇ g'a leh le shehˆ g'aˇ g'a k'awꞈ la-oˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ ve lawˇ pfuhˍ naˉ le saꞈ caˬ hkaˇ bon teˇ g'aˇ tiˉ k'aˉ ve le. Yawˇ aꞈ kaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le. Yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ maˇ g'a nyiˇ tuˬ le. Yawˇ shawˉ teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ g'a k'awꞈ la ve le. G'a chehˇ mawˬ a heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon aꞈ caˉ daꞈ a haˍ le. Yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e chehˇ ve le naˉ uˉ te maˍ laˇ piˇ le. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le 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 awˬ g'aˇ piˇ le. Haˆ haˆ na la leh yehˬ k'a hk'aw peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'e le ha lehˬ ha k'a le k'awꞈ la leh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon le awˬ g'aˇ piˇ le. Chi teˇ hkui caˇ haˍ le le. Hello, oˉ k'oˍ mvuh awˬ kiˇ hk'a dehꞈ shawˍ mehˍ co paˉ tawˆ e ve mehˍ buiˇ keu taˇ te le. Awˬ hk'e le, Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon a naˆ uˉ te le teˇ hkui. Hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ pawˆ g'a maˍ tuˬ le, teˇ hkui sheˍ. Hk'e pawˆ le ni, maˇ k'awꞈ heˆ. Awˬ hk'e yoˬ le. Heh le. Oˬ, naˆ uˉ te a nyi loˬ le. Haˉ, te a nyi loˬ, hk'aˬ hk'e le, nawˬ te teˇ chehˇ ve. Kaˇ daꞈ jaˇ haˉ yaw a nyi loˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ haˉ yaw a nyi loˬ. Hk'aˬ hk'e le. Awˬ bawehˇ hk'aw awˬ ceˬ awˬ fa ve, awˬ bawehˇ hk'aw chehˇ ve yoˬ le, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ. Shu bawehˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ chehˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ maˇ suhˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e awˬ baˬ taˇ tawˆ e k'oˆ leh pa taw, shu nyiˇ muiˬ meuˇ a k'oˆ ve le. G'a chehˇ a leh g'a yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ g'a chehˇ a ve yoˬ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ. Shawˉ teˇ shiˉ, shiˉ nyi htaˇ mehˆ k'o maˇ g'a k'awꞈ la lawˬ le. Shiˉ nyi htaˇ aˉ hk'aw g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw kaꞈ chehˇ a ve awˬ hk'e caˇ ve awˬ hk'e shu caˍ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ chi hkui caˇ maˇ gaˬ le. Oˇ ve ngaˬ oˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ naˆ tsuhˇ maˇ g'a dawˬ cawˇ a ve hk'e kaꞈ oˇ ve naˆ tsuhˇ Covid hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ k'awꞈ taw laˇ lawˬ ma le. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ awˬ shiˍ mvuh leh le. Awˬ shiˍ mvuh ve a naˍ leh awˬ hk'e awˬ chu kaꞈ cawˬ ve le. Oˇ hk'e cawˬ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ taw laˇ lawˬ ve le. Hk'e te leh oˇ ve dawˬ a leh awˬ hk'e a ciˉ ciˉ awˬ peꞈ a ciˉ nuˬ ve hk'e k'ai laˇ le naˆ tsuhˇ ve a. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ ve chi hehˉ kaꞈ hehˉ a lawˬ hk'e te leh chehˇ leh hk'e te naˆ tsuhˇ dawˬ leh hk'e te chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ k'o hk'e a naˉ yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ htaˇ saˍ ma na hkaˇ bon yaˇ shiˍ hk'awꞈ la leh awˬ chiˇ te laˇ leh le, yawˇ awˬ pa ve awˬ chiˇ te laˇ ve k'awꞈ pfuhˇ laˇ leh k'awꞈ caˍ laˇ leh awˬ chiˇ k'awꞈ caˇ gaˬ-oˬ. Shu caˍ laˇ ve kaꞈ nyiˇ shehˆ nyi gaˬ leh a, caˇ maˇ gaˬ law le, caˇ maˇ gaˬ puiˉ, chaw mawˇ hpehꞈ la leh, hk'e te leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve a chaw kaꞈ chehˇ leh a shu yawˇ to nyi a shaˉ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ a naˍ k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ yehˬ hk'e law k'o teˇ k'o a naˍ hpehꞈ kaꞈ, a naˍ hpehꞈ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi le awˬ chawˇ awˬ paˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ga nyi laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ hto la shaˍ te laˇ ve le ngaˬ jehˇ a awˬ g'aˇ lawˬ laˇ ve le saˍ laꞈ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw k'o teˇ pawˆ k'awꞈ deˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi a ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve a teˇ pawˆ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e g'a hpehꞈ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve chi awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a le. Aˬ htoꞈ ma te le k'o laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ pfuhˇ ma Covid geh laˇ ve kaꞈ kawˆ jaˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ geh piˇ le. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ shiˍ ngaˬ hk'e le kaꞈ ngaˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ le. Yawˇ hk'aw geh laˇ ve hk'e kaꞈ oˇ hk'aˬ hk'e te leh geh ve chaw ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ. Geh-oˬ leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve le. Vaiˇ chaweh ve k'awꞈ na la leh awˬ hk'e miˇ yaˇ jehˇ a le kanˉ te kuiˬ lo le awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ jehˇ hk'a dehꞈ kanˉ g'a k'awꞈ te caˇ tuˬ ve yaˇ miˇ yaˇ jehˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi awˬ g'aˇ loˍ jaˇ ve lawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi teˇ shawˉ teˇ haˉ teˇ nyi le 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 ngaˬ hui awˬ nyi ma teˇ g'uiˬ le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ a pa taw leh awˬ hk'e naˬ ve kaꞈ chi ma ma maˇ naˬ le. A ma te le k'o teˇ ceuˬ k'o ngaˬ hui a suhˉ htaˇ taˍ suhˍ htaˇ kaꞈ vaˇ htaˇ leh cawˬ g'a dawˬ keu ve pa taw leh awˬ hk'e naˬ ve a maˇ naˬ mehˍ. Ngaˬ choˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ maˇ naˬ le. Hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve chi a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve hk'a dehꞈ piˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e neˇ hui caˇ ve dawˬ ve chi awˬ hk'e oˇ teˇ yehˬ k'a chi awˬ hk'e a naˬ g'a laˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw chi sha hpawˇ ceˉ kaꞈ maˇ cawˬ law le. A naˬ maˇ g'a sheˍ kaꞈ tehˆ g'a awˬ leh hk'e maˇ tehˆ g'a ve chaw kaꞈ Chaw oˇ k'ai ve sha hpawˇ maˇ cawˬ maˇ te le k'oˆ, shu teˇ kaꞈ taˇ k'ai k'oˆ ve le, teˇ chi awˇ nyi nawˬ aˉ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ a taꞈ hk'e k'oˆ ve a pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve teˇ moˍ teˇ pa naˉ yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi le k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, k'ai leh awˬ hk'e a ciˉ ca tawˆ nyi piˇ le, yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ leh naˍ, caˇ tuˬ loˍ chehˇ leh naˍ, awˬ loˍ chehˇ leh naˍ, iˉ kaˆ loˍ chehˇ leh naˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leuˉ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ chaw chi awˬ hk'e, venˇbaˆ g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ le. Chi hk'e ve venˇbaˆ g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve le, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e, yawˇ jehˬ awˬ k'ai leh loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca nyi piˇ sheˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ g'a tuˬ ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ, ga piˇ tuˬ maˇ cawˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui bon yehˬ cawˬ ve le, ceuˇ caˬ cawˬ ve bon yehˬ awˬ k'ai leh k'oˆ daꞈ nyi le. Eˬ, hpu taˇ te leh chi ve teˇ yehˬ chi hk'e oˇ hk'e ga piˇ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ leh le. Oˇ hk'e te law k'o chi ve lehˬ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ la ve awˬ hiˆ naˉ, ngaˬ hui te tawˆ la ve ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ naˉ teˇ g'aˇ g'aˇ leh nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw ca hpehꞈ puiˉ law k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ shiˍ ve hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ yehˬ hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ piˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui maˇ k'awꞈ haꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ diˇ piˇ ve le. Chi hk'e oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve chi, yawˇ hui awˬ pon chi awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve le. Chaw dawˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ suh gaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e oˇ hk'e k'ai k'o le, chi pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve chi, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a le. Bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ, bon yaˇ law k'o, pehˇ tuˉ paˍ law k'o, pehˇ hk'a tuˉ piˇ a le. Bon hk'a dehꞈ te piˇ a naˉ, oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ chaw kaꞈ chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ ma caˇ gaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ caˇ le. Yoˬ le. Hk'e k'o, shaˍ caˬ hkaˉ bon a, chi ma teˇ yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ bon jaˇ le, yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ a ve awˬ g'aˇ loˍ ve le, nyi ma awˬ g'aˇ loˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ a naˍ hkuˇ ve k'oˆ ve chaw le maˇ hpehꞈ gaˇ le faˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Hk'e k'o yawˇ hui haꞈ shaˉ leh na e peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ le, nawˬ hui hk'e taw taw yawˇ hui a k'awꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ le awˬ lawn k'o, yawˇ hui naˆ tsuhˇ g'a dawˬ g'a haꞈ shaˉ leh na oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ pfuhˇ ma nawˬ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ pehˇ g'a le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˆ hk'aw kaꞈ k'oꞈ e maˇ gaˬ ceˇ, shu maˇ k'awꞈ la tcuh laˇ ceˇ kawˆ ve le. A naˍ geh a ve yehˬ k'a k'oˆ k'o le shu shawˍ baˬ laˇ ve oˇ hk'e ve kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui a naˍ hkuˇ ve chaw haꞈ shaˉ leh na laˇ k'o le, shu k'oˆ a ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ biˇ a laˇ k'o le ngaˬ hui kaꞈ peuˬ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a suhˍ le a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ chehˇ puiˉ ve le. Mawꞈ k'aw hpa beh laꞈ sheh chiˇ alcohol pfuhˇ ve le, a naˍ maˇ g'a k'awꞈ pehˇ g'a tuˬ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Bon yaˇ law k'o haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, chi hk'e tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ ve awˬ yanˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ naˬ ve chaw maˇ jaˇ mehˍ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le naˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, maˇ g'a naˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o a naˍ taˇ g'a piˇ le. A naˍ g'a leh g'a naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ leh awˬ to kaꞈ maˇ g'a naˬ jaˇ leh chehˇ sha la puiˉ tuˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, bon g'a ga lawˬ daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ le chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve le, hpaw leh haꞈ a ve mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ piˇ laˇ ve le, 091-069-9998 le, co bvuhꞈ nehˉ a ve le, awˬ meh a caˇ uiˍ daꞈ le naˍ le. A uiˍ daꞈ k'o uiˍ tuˬ kaꞈ te laˇ g'a ve le. Uiˍ tuˬ kaꞈ te laˇ g'a ve le. Chi le, chi teˇ hkui le co bvuhꞈ nehˉ a ve le. Hk'e le, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ te a laˇ ve le, Messenger hpawˇ te loꞈ la gaˇ kaꞈ hpehꞈ aw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hpaw laˇ ve le, nawˬ hui naꞈ uˉ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le, 091-069-9998 le, ngaˬ ve เบอร์ chaw tawˇ sha jaˇ le. k'aw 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 awˬ meh lehˬ hiˉ le awˬ hk'awꞈ nawˉ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ leh co saˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ le suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi htaˇ mehˆ k'o ngaˬ nawˬ hui g'a feu laˇ maˇ g'a le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi htaˇ feu laˇ le. Hk'e k'o loˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ le. Hello, hello. Aoˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ va saiˍ sheˍ le. Maˇ heˆ naˍ dawˇ hkawˇ le. Cawˇ a ve mehˍ le, beu ngaˬ coˇ taˆ laˇ ve cawˇ ve yoˬ le. Message hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw le. Teˇ hpawˇ le le hpaw haꞈ laˇ hpehꞈ ve le. Awˬ chawˇ k'o haꞈ laˇ maˇ g'a aw law le. Hk'e k'o nawˬ g'a ga กดติดตาม laˇ le, ติดตาม laˇ k'o g'a kaˇ ve le. Hk'e le. Hello. Aoˬ, te loꞈ laˇ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ va saiˍ ve le. Te loꞈ la hpehꞈ ve le. Cawˇ a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui te loꞈ la chehˇ ve 0910699998 le. Suˍ k'awˇ teˇ le, suˍ hkawꞈ k'awˇ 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 awˇ mehˆ le hiˉ le cawˇ bvuhꞈ neˇ a ve le. Cawˇ ve hk'a suh te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ leh co awˬ lawn law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ 50 hteˆ hk'e vuiˬ faˍ ve le. 50 hteˆ hk'e vuiˬ faˍ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui kaꞈ yuˬ teh leh faˍ gaˇ ve law k'o le, feu laˇ hpehꞈ ve le. Feu laˇ hpfuhˇ nawˬ hui g'a tawˆ laˇ ve mehˍ le. Hello. Eˬ, hk'aˬ hk'e naˉ? Chehˇ sha laˇ oˬ. Aˉ hk'aw k'awꞈ la leh tawˇ yaw chehˇ awˬ ve le teˇ hkui le. Oˬ, bon uiˍ jaˇ, bon lawˬ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ piˇ oˬ. Oˬ, hk'e la awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ hui bon g'a ga lawˬ laˇ leh hk'e la awˬ ve le. Hk'e la awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ, hk'a dehꞈ g'a ga lawˬ piˇ a, saˍ laꞈ kaꞈ hk'e la piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hello. Hello. Eˬ, yoˬ. Eˬ, faˉ htaˇ leh co heuˆ gaˇ ve law k'o ngaˬ ve Messenger hk'aw le liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le, hteˇ yuˬ kaꞈ feu a laˇ le, hk'aˬ ma hk'aˬ ma heuˆ a k'oˆ leh bvuhꞈ keu a laˇ le. A moˍ ngaˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi k'o teˇ pawˆ teˇ shaw hpoˆ leh feu a laˇ le. Eˬ, eˬ, haˉ k'oˆ a nyi. Ngaˬ oˇ ve teˇ ceuˬ na gaˇ leh oˇ ve chi yaꞈ sheh chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ gaˬ ve chaw teˇ g'uiˬ k'o, oˇ ve a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ gaˬ ve oˇ ve teˇ kaꞈ 500 baꞈ g'a ve k'oˆ meh maˇ g'a k'oˆ ve. Mawˇ pa caˇ ve yaꞈ nyi taˍ loꞈ la ceˇ yaꞈ nyi leh. Yaꞈ nyi ngaˬ mawˇ ca pai ve hiˉ lehˬ teˇ g'a k'oˆ yehˬ, oˇ ve ngaˇ lehˬ maˇ g'a k'oˆ yehˬ, maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve. Cawˬ ve neˬ yawˇ nyiˇ hpawˇ g'a nyi ve hk'a dehꞈ g'a k'oˆ piˇ ve, nyiˇ hpawˇ cawˬ ve k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, เพิ่มกำลังซื้อ teˇ hpawˇ le hk'e te leh oˇ baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw nyehˉ g'a meuˍ oˇ ve teˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve, saiˍ hk'aw hk'a dehꞈ g'a k'oˆ piˇ ve nyiˇ hpawˇ cawˬ ve yawˇ nyiˇ paˆ g'a nyi ve, teˇ geh loꞈ la ve maˇ heˆ. Yoˬ, yoˬ. Faˉ htaˇ leh co heuˆ gaˇ k'o, saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkui ngaˬ 50 hteˆ hk'e vuiˬ faˍ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui heuˆ gaˇ ve law k'o, ngaˬ ve Messenger hpawˇ liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ hpehꞈ ve le. Teˇ hteˆ ve 120 baꞈ le. Hk'e te leh feu hpfuhˇ kaꞈ le, 25 baꞈ maˇ heˆ kaꞈ 30 baꞈ g'a peuˬ ve mehˍ le. ไปรษณีย์ hpawˇ maˇ heˆ kaꞈ, Kerry maˇ heˆ kaꞈ Fred hpawˇ feu laˇ ve naˉ le. Feu hpfuhˇ kaꞈ g'a tawˆ laˇ awˬ lawn k'o chi ngaˬ taˇ kaꞈ te ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ naˬ โควิด ca g'a puiˉ law k'o le haˆ g'a dawˬ faˍ k'o maˇ g'a naˬ jaˇ. Tuˬ awˬ pon dawˇ leh ngaˬ kaꞈ 50 hteˆ hk'e vuiˬ faˍ ve le. Chaw ngaˬ awˬ to ngaˬ vuiˬ faˍ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ heuˆ gaˇ law k'o pehˬ laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Teˇ hteˆ ve aꞈ 120 baꞈ le. 120 baꞈ ve chaw feu hpfuhˇ le, 25 baꞈ taˍ leh 30 baꞈ peuˬ ve mehˍ le. Vuiˇ kuiˬ ต่างจังหวัด law k'o le 30 baꞈ hk'e le. Hk'e k'o ve kaꞈ nawˬ hui g'a tawˆ laˇ ve le awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ leh naˉ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve le. Teˇ hk'e te aˉ k'o se teˇ te mawˬ ma te naˉ suhˍ le. Te loꞈ la hpehꞈ ve le. Faˉ htaˇ leh co heuˆ gaˇ k'o Messenger hk'aw liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le. Hk'aˬ ma heuˆ ve le, hk'aˬ nyiˇ hteˆ heuˆ ve hk'e te leh, feu laˇ kuiˬ awˬ ti le awˬ meh leh awˬ นามสกุล le เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ hk'a dehꞈ keu a laˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te bvuhꞈ keu a laˇ k'o ngaˬ oˇ ve hk'a suh feu laˇ le. Hk'e te leh hpu law k'o, g'a oˬ laˇ ve naˉ le. Hello. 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 K'awꞈ ci yoˬ le. Chi nawˉ hkiˉ awˬ ve bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ a ve awˬ viˉ ma na miˇ caˍ hpu meh ve le, yawˇ feu laˇ ve ceˇ hpu 200 baꞈ le, g'a haꞈ yuˬ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A suhˉ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve teˇ nyi suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ feu laˇ ve le g'a awˬ mehˍ k'oˆ leh le, hto laˇ ve le liꞈ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hello. Hello. Oˇ ngaˬ Facebook Messenger hk'aw liꞈ bvuhꞈ keu laˇ eˬ laˇ, ที่อยู่ leh awˬ เบอร์โทรศัพท์ leh awˬ meh le. Meh shehˉ awˬ kaꞈ feu laˇ g'a ve yoˬ eˬ. Eˬ, oˇ k'awꞈ te feu laˇ, oˇ teˇ hk'aˇ eˬ laˇ eˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law. Hello. Eˬ, kaˇ oˬ mehˍ. Eˬ, ngaˬ hui teˇ geh teˇ haˉ teˇ haˉ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh pawehˇ te ve lawˇ pfuhˍ k'o mehˍ. Oˇ, eˬ, a pfuhˍ eˬ, bon uiˍ jaˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ g'a hpawˇ daꞈ law. Yaˇ, chi ngaˬ ve beuˇ yoˬ eˬ. Oˇ ve ฟ้าทะลายโจร chi hk'aˬ hk'e te leh caˉ daꞈ g'a tuˬ leh naˬ hk'aˬ hk'e te feu laˇ g'a tuˬ le ngaˬ hui maˬ. Ngaˬ oˇ Flex teˇ hk'aˇ feu laˇ k'oˆ ma, Flex kaꞈ le maˇ heˆ kaꞈ oˇ ve hkeu le le oˇ hk'e feu laˇ g'a ve naˉ. G'a loˍ ve yoˬ, oˇ nawˬ g'a hk'a dehꞈ g'a feu laˇ ve. G'a feu laˇ ve. Oˇ ve hk'e k'o, nawˬ yehˬ naˍ baˆ feu laˇ leh ngaˬ ve awˬ meh leh naˆ tsuhˇ k'o feu laˇ k'o hpehꞈ-o le. Eˬ, ที่อยู่ hk'a dehꞈ g'a feu laˇ ve. ที่อยู่ k'o บ้านเลขที่ yoˬ le. Eˬ, oˇ Facebook hk'aw feu laˇ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ bvuhꞈ keu kuiˬ maˇ cawˬ leh. Ngaˬ feu laˇ kuiˬ ca maˇ g'a ve, ngaˬ maˇ feu laˇ puiˉ ve hk'e te leh naꞈ na nyi chehˇ ve yoˬ. Yoˬ, oˇ Facebook liꞈ guiˇ chehˇ ve chaw aꞈ cuˇ leh le. Eˬ, oˇ hpawˇ feu laˇ oˇ hpawˇ. Oˇ, bon uiˍ jaˇ eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ eˬ, bon lawˬ laˇ ve. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law k'awꞈ haꞈ piˇ a shaˍ le. Hello. Eˬ. Hpaˇ yehˬ hpaˍ ve le, oˇ ve te laˬ oˇ Facebook hk'aw oˇ ve tcuhˉ bvuhꞈ keu laˇ le ที่อยู่ leh awˬ meh le. Eˬ, oˇ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ keu laˇ awˬ lawn k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ngaˬ tawˇ maˇ g'a k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ tuˬ maˇ kaꞈ le le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ bvuhꞈ keu laˇ. Facebook a cawˬ leh nawˬ ngaˬ ve Facebook a. Eˬ, oˇ hpawˇ bvuhꞈ keu laˇ mehˍ leh hk'aˬ nyiˇ ที่ heuˆ ve le awˬ meh ที่อยู่ leh awˬ เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ g'a keu laˇ ve naˉ. Ngaˬ teˇ hkui ngaˬ feu laˇ k'o maˍ le บัญชี feu laˇ oˇ ve hk'aˇ suh oˇ keu laˇ le. Oˇ paˇ bvuhꞈ laˬ mehˍ, maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ tawˇ g'a le. เบอร์โทร maˇ mawˬ laˇ oˬ, เบอร์โทร cuˇ awˬ nyi mvuhˇ hpiˇ awˬ nyi bvuhꞈ neˉ a ve le, ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ awˬ nyi le เบอร์โทร le, 0910699998 le, coˇ ve yoˬ le. เบอร์โทร maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve, cuˇ awˬ nyi bvuhꞈ neˉ a ve mawˬ le naˍ le. Eˬ le. ฟ้าทะลายโจร heuˆ gaˇ ve chaw le, chi ngaˬ ve เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw bvuhꞈ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Maˇ heˆ leh kaꞈ ngaˬ ve Facebook naˍ hkaˇ bon ve aꞈ bvuhꞈ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ meh le, ชื่อผู้รับ le, ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu laˇ le, hk'aˬ nyiˇ ที่ heuˆ ve kaꞈ k'oˆ laˇ le. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hpehˇ a leh le, doˆ teh a taˍ le. Oˇ hk'e te bvuhꞈ keu laˇ, aˬ meh teˇ hkui ngaˬ hpehˇ g'a peuˬ a laˇ k'o, chi teˇ nyi nyi aˉ hk'aw g'a chehˇ a leh le, aˬ meh teˇ hkui maˇ te hpehꞈ le, ngaˬ kaꞈ tuˬ a ve maˇ biˇ heˆ leh le, aˬ meh biˇ a laˇ htaˇ feu a laˇ le, suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi hkawꞈ nyi hk'e htaˇ feu a laˇ le. Oˇ hpawˇ bvuhꞈ keu laˇ mehˍ le, Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ soˍ laˇ g'a ve mehˍ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'o soˍ laˇ maˇ g'a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Hello, video. Hello. Teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Hello. Naˉ uˉ te hpehꞈ ve yoˬ, naˉ uˉ te hpehꞈ ve. Naˉ uˉ te k'ai hpehꞈ ve haˉ te loˬ. Teˇ hkui awˬ chaw hkawˇ tawˆ chehˇ ve naˉ co paˇ-oˬ. Nawˬ ve hkawˇ kaꞈ kaˇ k'ai ve naˉ co paˇ-oˬ le, co nyi co paˇ tawˆ chehˇ ve. Hello. 120 baꞈ, 107 cawˬ ve. 120 baꞈ. Teˇ htˇ ve, teˇ htˇ ve 107 cawˬ ve mehˍ le, 107 le. Hello. Cawˬ, cawˬ, naˆ tsuhˇ saiˍ ca nyi vuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ, cawˬ. Cawˬ, cawˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ maˇ law k'oˆ ma teˇ hkui hk'e k'o le, hk'e k'o a tcuhˉ g'a nyi ve naˉ. Oˇ hk'e ve a cawˇ ve k'o dawˬ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a la ve le. Oˇ hk'e ve a hkiˉ ve maˇ heˆ k'o toˉ k'o cawˬ ve yoˬ. 120 hk'e, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o chi aꞈ kehˉ hk'a kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi awˬ ngaˬ awˬ mehꞈ taˇ kaꞈ te ve maˇ heˆ le, ngaˬ ve awˬ mehꞈ maˇ, ngaˬ awˬ mehꞈ te caˇ ve maˇ heˆ le chi, ngaˬ hk'aˬ ma vuiˬ k'o oˇ ma ceh ve le, oˇ hk'e ceh ve le chi ngaˬ vuiˬ teh a k'oˆ ma ngaˬ 50 hteˆ vuiˬ teh a ve le teˇ hkui le. Oˇ hk'e oˇ hk'e te yaˇ nehˬ te tcuh e. Laiˉ g'aˇ te loꞈ la ve le. Oˇ ve te laˇ le, ที่อยู่ ชื่อผู้รับ เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ keu laˇ, hk'aˬ nyi htiˆ heuˆ a k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ le. A meuꞈ teˇ hkui ngaˬ hk'aw moˍ g'awˆ tehꞈ leh teˇ pawˆ teˇ fuiˍ la le. Laiˉ g'aˇ เพจ hpawˇ maˇ k'oˆ, Messenger hpawˇ htaˆ laˬ ve maˇ jaˇ le. Yoˬ le, laiˉ yaꞈ cawˬ leh le. Yoˬ, yuˬ kuiˬ awˬ ti hk'a maˇ suhˍ k'o hk'e k'ai ve le nyi aˉ kaꞈ. Oˇ hk'e ve a hkiˉ ve. Yoˬ yoˬ. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ e. Bon uiˍ jaˇ. Hk'e le, โทรศัพท์ piˇ a leh, saiˍ kaꞈ sawˉ ve le, haˆ haˆ yaw a laˇ le, teˇ g'aˇ tcuhˉ pehˍ yaw daꞈ le maˇ heˆ k'o, haꞈ maˇ peuˬ le, saiˍ sawˉ laˇ ve awˬ ngaˇ saiˍ kaꞈ le, hk'e k'o yaw chehˇ kaꞈ suˆ e ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, laiˉ g'aˇ te loꞈ la laˇ leh le suˆ tawˆ e ve le. Hk'e k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, hello, maˇ peuˬ heˆ law. Hello. Yoˬ leh, oˇ Facebook hpawˇ tcuhˉ te keu a laˇ e laˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ kaꞈ tawˇ maˇ g'a leh chaw hk'aw k'o e laˇ. Oˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, awˬ meh le, awˬ meh เบอร์โทรศัพท์ le, ที่อยู่ le, le hk'e te leh awˬ meh โทรศัพท์ le, ที่อยู่ naˉ chi a yiˇ uiˍ jaˇ chi hk'aˬ nyi htiˆ heuˆ a kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le. A meuꞈ teˇ hkui maˇ lawꞈ law k'o ngaˬ 50 hteˆ ceh tiˉ cawˬ a leh le, maˇ lawꞈ law k'o g'a k'awꞈ shaˍ htehꞈ cawˇ k'o shaˍ htehꞈ leh feu laˇ le. Oˇ hk'e te a laˇ le. Awˬ hk'e chaw k'o ngaˬ bvuhꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ g'a te k'o maˇ tawˇ g'a le. ที่อยู่ hk'a g'a feu laˇ ve, hk'e te leh เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ le. Hk'e k'o, na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon te leh le เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ le awˬ meh le hk'a dehꞈ bvuhꞈ a laˇ le, oˇ hk'e htaˇ leh feu laˇ g'a ve le. Hello. Hello. Yoˬ. Eˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve te laˇ, Facebook hk'aw tcuhˉ te keu a laˇ e laˇ. Eˬ k'o ที่อยู่ bvuhꞈ a g'a ve yoˬ. Oˇ ve feu baˬ kaꞈ nawˬ g'a k'o oˇ feu laˇ ve yoˬ ngaˬ. Te puiˉ ha leh a. Oˇ yaˇ nehˬ caˉ caꞈ na nyi eˬ laˇ. Yoˬ leh oˇ teˇ nyi ngaˬ awˇ nyi ngaˇ nyi htaˇ mehˇ ngaˬ kaꞈ feu laˇ maˇ g'a taˍ teˇ hkui ngaˬ kaꞈ g'a kaꞈ to a heꞈ leh le. Nawˬ yaˇ nehˬ, ca na nyi leh te laˬ laˇ Facebook hk'aw mehˆ k'o ngaˬ hteˇ yuˬ bvuhꞈ maˇ cawˇ kaꞈ mvuhˬ feu k'ai maˇ gaˬ la ve a. Awˬ hk'e awˬ bon jaˇ e. Yoˬ laˇ. Yoˬ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Yoˬ, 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 nawˬ hui bon g'a lawˬ laˇ leh. Yoˬ, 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 cawˇ ve yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hk'e. Teˇ g'aˇ tcuhˉ te loꞈ la laˇ le. Maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ teˇ yawˬ k'o laiˉ g'aˇ te lawˬ a ve leh le, saˍ iˉ kaꞈ sawˉ laˇ ve le. Hello. K'oˆ a nyi loˬ. Oˇ chi liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le, hteˇ yuˬ awˬ meh leh awˬ เบอร์โทรศัพท์ le hk'aˬ nyi hteˇ heuˆ ve keu a laˇ le. A mvuhˬ bvuhꞈ keu a laˇ mehˍ laˇ e, awˬ hk'e oˇ bvuhꞈ keu a laˇ e. E le. E le bvuhꞈ keu a laˇ le, bvuhꞈ keu a laˇ le. A loˬ. หมู่ที่ 12 เมืองน่าน โทรศัพท์ kaꞈ maˇ poˬ mehˍ yaꞈ puiˉ e. Hello. Hello, hello. Facebook hk'aw oˇ tcuhˉ te ka laˇ e laˇ. Yoˬ laˇ, yawˇ geh te ka piˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ naˉ, hteˇ yuˬ yawˇ htaꞈ feu piˇ a kaꞈ hpehꞈ ve hteˇ yuˬ a. Nawˬ hteˇ yuˬ hk'a dehꞈ maˇ te bvuhꞈ a laˇ k'o feu kaꞈ maˇ gaˬ la la ve a. Oˇ, yaˇ nehˬ a ca cuˇ a leh te ca mehˆ k'o, aˬ teˇ hkui ngaˬ feu kaꞈ maˇ gaˬ e la bvuhꞈ piˇ k'o le. Yaˇ nehˬ a ca cuˇ a leh oˇ Facebook hk'aw a tcuhˉ te feu a laˇ. Yawˇ geh loꞈ e kaꞈ yawˇ geh bvuhꞈ keu piˇ a kaꞈ hpehꞈ a, aˬ teˇ hkui k'oˆ piˇ a, ngaˬ tcuhˉ feu piˇ a k'oˆ piˇ a. Yoˬ, yoˬ, ngaˬ naˉ oˇ hk'e dawˇ leh ngaˬ kaꞈ nawˬ hui, oˇ hk'e dawˇ leh ngaˬ kaꞈ te laˇ chehˇ a ve mehˆ k'o, COVID COVID kawˆ le, ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yoˬ, oˇ hk'e dawˇ leh ngaˬ kaꞈ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, aˬ mvuhˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ awˬ pon naˉ oˇ hk'e dawˇ leh te laˇ ve. Yoˬ, yoˬ. Bon lawˬ laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Yoˬ, yoˬ, bon uiˍ jaˇ e. Yoˬ laˇ. Hpehꞈ ve yoˬ e. Aˬ, e, hpehꞈ ve hpehꞈ ve. Teꞈ ceuˬ maˇ heˆ e, ok. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te a laˇ piˇ leh g'a te loꞈ la chehˇ la. Teˇ g'aˇ tcuhˉ yoˬ a le e. E, awˬ bon g'a e. Ok le, hiˉ g'a te loꞈ la haw law le maˇ g'a haꞈ taˆ e le. Yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ te loꞈ la maˇ lawˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ chi kaꞈ le, Messenger hk'aw tcuhˉ htaˇ laˇ le, page hk'aw kaꞈ hpehꞈ aw, ngaˬ ve Facebook kaꞈ hpehꞈ aw le. Awˬ meh ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ keu laˇ ve le. Hello, teˇ hkui สาย teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ la leh le, teˇ g'aˇ yaw peuˬ a haꞈ teˇ hkui k'awꞈ te laˬ le teˇ g'aˇ e, hk'aˬ hk'e le a k'awꞈ nyi. Yaˇ, awˬ e yaˇ cuˉ taw chehˇ a ve laˇ. Mawˇ a na nyi le, mawˇ a na nyi chi naˆ tsuhˇ yawˬ g'a na nyi k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a le, mawˇ maˇ e leh. Oˇ ve Messenger hk'aw Facebook hk'aw tcuhˉ te ka laˇ e laˇ, maˇ heˆ k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ teˇ hkui bvuhꞈ hpiˇ k'o a mvuhˬ shoˍ k'e maˇ gaˬ la e laˇ. Ok, ok, awˬ bon jaˇ e. Le, k'aw g'a k'awꞈ te laˬ awˬ lawn le teˇ hkui teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ peuˬ yaw daꞈ a le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guiˇ la tcuh ve hkawꞈ chi shehˆ mvuhˇmiˬ law le, hkawꞈ chi shehˆ mvuhˇmiˬ le. Indonesia mvuhˇmiˬ, Kambochha, Canada, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ law le. A hkawꞈ piˇ awˬ lawn le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ tcuhˉ nyi nyi shaˍ, maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ geh le naˍ le. Laˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ law le, ญี่ปุ่น kaꞈ le. Hello, hello. Awˬ lawn lo bon lawˬ laˇ leh hkehˇ la k'o, yawˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ hui bon g'a ga lawˬ laˇ jaˇ leh. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ e. Hello, awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon lawˬ daꞈ ve teˇ yoˬ e. A pi na hpuiˇ le e. G'a caˇ oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Yoˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ e, awˬ bon uiˍ jaˇ e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Hello, Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, bon lawˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le Messenger hk'aw bvuhꞈ keu a laˇ le, ngaˬ hk'awꞈ laˇ maˇ peuˬ maˇ jaˇ law le, yaꞈ puiˉ le, oˇ bvuhꞈ keu a laˇ le, a moˍ ngaˬ sawˉ g'aˇ jehˇ a leh le, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ meh list leh awˬ meh bvuhꞈ tawˆ a leh hk'aˬ nyiˇ hteˆ, hk'aˬ nyiˇ teˇ g'aˇ ve hk'aˬ nyiˇ hteˆ heuˆ ve oˇ awˬ hk'e te pehˬ te a leh, piˇ laˇ le, chi teˇ hkui ngaˬ 50 hteˆ hk'e cawˬ a ve le, 50 hteˆ e le. Heuˆ law k'o, a moˍ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ shaˍ laˇ le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ g'a naˬ jaˇ piˇ le, maˇ g'a naˬ jaˇ piˇ le. Ngaˬ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ a leh g'a yehˇ g'a haꞈ shaˉ leh le, nawˬ hui a kaꞈ hto laˇ ve naˉ le, hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ faˍ gaˇ ve law k'o le, yuˬ leh faˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ hk'e ceh tiˉ yoˬ hehˉ le, a lo k'awˇ naˍ riˍ kaꞈ hpaˇ oˬ law le. โทรศัพท์ a ciˉ haꞈ maˇ e leh le, yaꞈ puiˉ chaw le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui kaꞈ le, nawˬ hui g'a kaˇ ve daꞈ daꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve hk'a shuˍ le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ le g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ ve caˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ feu caˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'e le hk'a dehꞈ haꞈ k'aˉ daꞈ leh ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ le haꞈ k'aˉ laˇ ve g'a ga laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ bon g'a ga lawˬ laˇ ve chi teˇ hpaˍ le loˍ jaˇ sheˍ mehˍ le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le geh awˬ lawˬ ve le. Hpu shi piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ piˇ laˇ g'a ve awˬ g'aˇ le, nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ bon lawˬ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ leh g'a ga pehˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, page Facebook Hai Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ le g'a ga กดติดตาม leh g'a ga chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ cawˇ kaꞈ nehˉ a laˇ ve chi yoˬ le. Te laˬ hpehꞈ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ law k'o zuhꞈ muiˉ k'a maˇ k'oˆ kanˉ cawˬ htaˇ law k'o maˇ haꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ mehˍ le. Na g'a laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ haꞈ laˇ yoˬ le. Hello, hello. Ok, ok. Sawˉ pawˍ ngaˬ g'awˆ leh feu a laˇ e, sawˉ pawˍ meh g'awˆ haꞈ e. Awˬ bon jaˇ e. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ฟ้าทะลายโจร heuˆ gaˇ ve chaw law k'o Messenger hk'aw awˬ meh ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a laˇ. Hk'aˬ nyiˇ htiˆ heuˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ le. Teˇ htiˆ ve a 120 baꞈ le. Hk'e k'o feu laˇ hpfuhˇ law k'o 25 baꞈ taˍ leh 30 baꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ teˇ hkui mawˇ htiˆ peuˬ a laˇ k'o maˍ le ba chi nawˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ le. Oˇ ve hk'aw uˉ keu a laˇ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve awˬ meh leh chehˇ kuiˬ awˬ ti เบอร์โทรศัพท์ hk'a dehꞈ piˇ laˇ le. Maˇ heˆ k'o maˇ gaˬ e la le mawˇ le feu laˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ga daꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Ngaˬ vuiˬ leh nawˬ hui htaꞈ taˇ laˇ tuˬ ve awˬ hpu suh hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ caˉ daꞈ g'a leh vuiˬ g'a ve hk'a suh nawˬ hui htaꞈ feu laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ meh te caˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o 120 baꞈ vuiˬ a ve hk'a shuˍ nawˬ hui htaꞈ oˇ hk'e te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ law k'o 107 cawˬ ve le. Hk'e k'o feu laˇ hpfuhˇ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui g'a tawˆ la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve le chaw. Ngaˬ kaꞈ naˍ leh le a naˍ โควิด hpehꞈ leh awˬ g'a haꞈ shaˉ g'a yehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ kaꞈ le g'a naˍ g'a gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ g'a naˍ jaˇ k'ai tuˬ awˬ pon le ngaˬ g'a yehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha leh a naˍ โควิด ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ pon k'ai piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.